Phelangpi mate Kheroni along alam ke aphuthak Karbi Anglong prekjam hamphang asong pen chenglok kaprek kaprek lo charli asong atum erset prungset kachesong ason thakthaksi kedamtang Thangthang niphai 16 arni pen Karbi Students Association methang asai hem athengno along kachesong asai dengponlo. Bangso kachesong pini arni an nini plengtanglo. Kachesong ahut adai kedovek abangphu aphan ingnang-et nangji. Lapen tongsekot pen PGR VGR alongle tharli nangji pu pen KSA atum amethang asai hem athengno along kedamtang niphai 16 arni pen indefinite sit-in demonstration kachesong dengponlo. Bangso kachesong along pini an nini kechok ahut Karbi Students Association mate KSA lapuchot kalisi prekjam hamphang asong mate dhorom party chipupe pin pen ning isivet Karbi tangte Karbi pu pen kachesong along klam along vangbom pen aning pathedunbomlo. Jongsi bangso kachesong pachun thekthedet pulote la-an sosesi kachesong kangdang dothuji puta pherangke amei along ningjethu. Wan angdengsi kele hima abangke la 20 arni pen jongsi positive result avedet pulo tangte labangke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong along nangtum thekponlongpo labangke. Kopi asai si kedai hima abangke apor lo pulote netum pachinipo labangke. Sitame sodak pen kachesong abangke netum abangke extreme level tame abang netum ansose kangtui angdeng tame netum chesongpon nangkok pulo ingsamjin abangke netum chesongsi lo. Athema pi apotlo pulo tangte labangso alongle jongsi non ilitum akhei aphan nang pasu nanglang. Labangso alongle pen jongsi ilitum akhei apharman ilitum jongsi chesong thekthe, cheraikom thekthe, lapen ilitum kesong, kachesong ilitum akemang si chunche pulote mo jonghe ningkan 100, ningkan 200 aphi le nangchesong sami nang chunche. Lasi Karbi tangte Karbi pu pen dhorom song alam chipupe pin pen ning isi pen chesong nang puta kachesong along klam along ningjepon. Kechengsi abangke otlangno kachomatha juntu criminal atum aphan abangke lake nep ingnangvek nangpo lapen komatma alanglitum aphan hala kachoklemvek chot kali, hala ketoi abang aphan tame ri nang. Tidak third person dovekji, alang aphan ketoi atum dovekji, kapingkhat abang dovekji. Apotsi hala abang aphan itum nep ingnangvek nangpo. Lasi halatum aphan neplaplo pulo tangte netum rat aphan seri paklang, netum komat amonit si kedem ma seri rat aphan paklang dak. Lake number one netum chesongpon lo. Lapen hini demand abangke lalo, je PGR VGR alongle, labangso alongle, West Karbi Anglong, halabangso alongle abangke prapjin pen eviction mate ketharli asai abang dengponvek nangji pusi nelitum akemang pon patulo. Nelitum akemang ta nelitum patu, nelitum la soniver akemang. Lasi la soniver akemang abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum same nanglitum, nelitum rat atum akemang abang nanglitum chinipo pusi nelitum mathaponlo. Lapen nelitum akemang abangke chunvek nangpo pusi nelitum labangso kachesong abangke, nelitum abangke indefinite abangke nelitum kachesong ponbomlo. Lasi nelitum pini kachesong abangke pini kechoklo, ningve tame dolang, lasi lason athak abangke nelitum ke 20 arni si nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingvai aphan nanghanglo. Lasi 20 arni tame nelitum adak ingsamjin pen kachesong abangke nelitum dopo. Lake nelitum ke peaceful demonstration, nelitum dak konane emethang amonit aphan ma komane aphan kepasungdun krungji halabang nelitum temple, nelitum ke democratic ateng pen nelitum methang a-rights, methang ajakong si nelitum kachehang. Apotsi nelitum dak ingsamjin pensi nelitum chesongji, lapen nelitum akemang, lason akemang abangke nangpachun pivek nangpo abangsi neli pini nanglitum Karbi arat atum aphan same pachinilo. News report, Karbi Anglong Live.